there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Oi. Sekarang kami mau naik di Bukit Janggut, bukit yang berjanggut, oke? Sangat santai. Ada pondok di sini. Sana pun ada satu, situ pun ada. Sebelah sini. Oke. Ya. Kawan saya naik, kami dua orang saja. Nama dia si Kimi. Oh, balik sudah. Apa kita jual ni sini? Kelapa. Sini ada satu gerai. Bukit ini dinamakan Bukit Janggut sebab dia punya bukit berjanggut. Oke, semua. Sebelum kita mau naik Bukit Janggut, kita mesti mau makan talul dulu. Sebelum mau naik bukit, makan talul dulu supaya pecus kuat bah sebelum naik, apa ni, bukit. Oke guys, terima kasih kerana menonton video ini. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Oke, saya mau naik sudah ni bukit, Bukit Janggut. Jadi jangan lupa tengok video ni sampai habis. Oi, baru satu bukit punya main tinggi sudah saya rasa sakit sudah saya punya pinggang. Oh, aduh, aduh, aduh. Dah, sini, tunggu saya. Lihat ni guys, ada lumpur di sana. Ada lumpur bekas. Buanglah sampah, tong sampah yang telah disediakan. Jadi, saya harap kamu enjoy dengan ni video. Oh. Aduh, koi kai. Lama saya tidak naik bukit. Ini pula rasa dia kalau lama tidak naik bukit kan. Tiba-tiba kamu naik bukit. Bolehlah juga. Boleh-boleh jugalah. Lama. Sampai sudah di puncak Bukit Janggut. Wuhu. Wuhu. Jadi, guys, jangan lupa datang di Bukit Janggut ini. Pertama kali saya datang di Bukit Janggut. Alalah, rabak. Ini anak tu. Guys, guys, guys. Inilah pemandangan. Inilah. Aduh, gimana? Penatan bagi naik bukit. Penatan si orang naik bukit. Dia bilang dia lupa makan talul dia tadi. Talul dia, dia masak di rumah, tapi inda masak, dia bilang. Ya, terus dia bersedih. Tidak makan dia punya talul. Terus ada makan talul tadi. Jadi, kamu jangan lupa pigi di sini di Bukit Janggut, memang siok, memang terbaik, termantul di Sabah, Kota Kinabalu. Jadi, kalau kamu pigi Kota Kinabalu, kamu tanya-tanya lah yang orang yang di sini Kota Kinabalu, bilang, "Di mana itu Bukit Janggut?" Kalau ada yang first time datang sini, mau datang sini, tidak tahu ni tempat, kamu cari saja di map, di Google, di location, di lokasi kamu. Kalau kamu pigi sini kan, dia punya bukit ni macam tangga. Tangga, tangga. Mula-mula rendah, lepas tu tinggi, lepas tu tinggi, lepas tu tinggi. Jadi, memang best lah. Kalau ada yang baru putus cinta, datanglah sini, kasi hilang kamu punya kekecewaan. Wuhu, guys, jadi kami sudah sampai di puncak Bukit Janggut. Jadi kamu jangan lupa pigi di sini. Memang terbaik, termantul. Free of charge, tiada bayaran. Wuh, panas pula. Okey, kami balik sudah dari mendaki Bukit Janggut. Jadi, next time kami akan pigi lagi di sini. Dan terima kasih kerana sudah menonton video ini sampai habis. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Bye. Balik, guys. Mau hujan, mau hujan. Balik, balik, balik.